I'm a poodle, I'm a I'm lupu, I'm, lupu. I'm lupu. Hey! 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 Setiap anjing memiliki karakter yang berbeda-beda. Ada yang galak, ada yang jinak ada yang manja, ada yang cerewet, ada juga yang ingin selalu bermain denganmu. Seperti yang hitam ini, ini sangat senang bermain dengan saya. Ini termasuk karakternya lulut, Dia suka bermain dan manja sekali pengen disayang. Yang anjing-anjing ini, ini sangat ingin bermain dengan saya, jadi saya selalu menyempatkan diri untuk bermain dengan mereka di dalam kandang. Namun, tidak semua anjing memiliki sifat dan karakter yang sama seperti video berikut ini. Nanti, jadi ada anjing saya yang galak. Selamat menonton. Jangan lupa like, Ya, jadi ini barusan anjing saya yang berantem. Anjing galak, barusan uh, kenapa anjing bisa galak? Jadi, setiap anjing itu mempunyai wilayah kekuasaannya. Nah, kalau ini kan berdua tadi eh, tidak berdua jadi ada empat di sana empat ekor anjing nah, ini yang pipinya ini sampai berdarah ini jadi dia habis berantem tadi eh, gigit menggigit Kenapa mereka bisa berantem pengamatan saya karena yang coklat yang hitam coklat tadi itu sedang hamil. Nah, sedang hamil kemungkinan yang hitam ini mengganggu wilayah kekuasaannya atau mungkin eh, mengganggu si yang coklat hitam tadi. Akhirnya mereka berdua berantem. Ya, jadi pengalaman saya kebanyakan anjing kampung di sini yang galak itu yang rata-rata ketika anjingnya itu sedang hamil saat sedang hamil itu sangat-sangat mudah anjing itu untuk galak ya ini jadi yang hitam saya pindah kandang bersama teman-temannya yang di sini ini tidak galak ini sedang tahap pengenalan jadi yang ini ada empat di dalamnya ini ini belum berani deket karena yang hitam ini hitam yang saya pegang ini masih trauma trauma habis berantem dengan yang hitam coklat tadi jadi yang 4. Awalnya, di dalam kandang ini tadi, saya uh, habis marahi mereka karena begitu masuk, mereka langsung pada berantem. Ini masih efek dari uh, apa namanya yang hitam ini berantem, ya. Jadi, anjingnya masih trauma. Ini jadi, saya masih di dalam untuk agar mereka tidak berantem. Artinya adalah uh, ini saya sedang uh, mengawasi mereka. Jadi agar anjingnya ini nanti tidak berantem dengan yang sudah ada di dalamnya, begitu. Jadi ini masih masih trauma anjingnya habis berantem tadi. Ya ini tetap saya tunggu dulu sampai mereka bener-bener eh, nanti pada akhirnya di dalam ini tidak berantem. Jadi saya pahami karakternya masing-masing. Yang hitam ini apakah cocok? Saat dimasukkan di kandang ini, uh, ini kemungkinan karena yang empat di dalam ini di, karakternya tidak terlalu galak, kemungkinan mereka tidak akan berantem. Begitu, teman-teman, terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya.